Tutua hi Moreh a first of its kind turf ground mun chu kajot diu ahitan. Tua hi Lunboi toh kache in, kahung lheisuh hon in, amun naseipeh uving katin. Hitia hi lheisuh le, phailang a pat a kahung lheisuh hon in na tua hi. Hiche Jehovah Jireh Children Home ahin. Veilang a ikilheisuh le, hiche turf ground mun chu hiding tan tua hi. Moreh dinga a first pen turf ground mun chu ahin. Ana ve uvin lang. Tua hi amun alampi a kalheisuh hon ahin. Chulai veleu chun amun chu kipha naipon. Ai, ol ol a kalhei hon ahin. Chulai hon lai leva apan tan. Chulai hi. Chulai turf ground hi lentah ahin. Mi jong ana um in, kache suh hon in tua hi. Kalung hon tan. Chulai a hi koi tabang kichem nom aum le jong, iche uva. Booking jong kei koma nahin bol thei u ahi, anei teni umlou kah a na. Kei koma ikichem hou uva, kakichem ji thei, online a kahin bol ding ahi. Tua hi online, offline booking 24 into 7 hours a kihong ding ahi, chulai mun a hi. Amun jong hi alen lheh in. Mun dang, mun dang a ana um tan. Moreh a um khalou hi nei, Moreh a um pen hi alen pen hung hi ding ahi. Nine man. Nine man soccer kichepna thei mama ahi chulai hi. Kalung chat hon tan. Tua hi. Amun lai chu kivet diu ahitai. Kalung hon tan. Lunboi, amun hi nom nasah tho am? Lamka lang iga che tauvin turf ground. Chilanga hi tui theng na, mineral water. Mineral water kibolna chu hi. Bisleri first class mineral water. Chilai hi turf. Chilai kichem ho atha chol chol chun chilai mineral water gadon ji thei dan chu na um na chu. Tui theng sat val sat. Gave te o. Open na hi ve hi ong le. Alen mong mong e, alen vang chu. Tua hi, Lunboi toh asung gave hon kate, kichepna thei ding ham ti tabang na, ahilou le. Kasei ma banga, chulai kichem nom nom nin hesah uva, kichep jing thei ding dan ahi. Asung ahitai tua hi. Koi koi na kichem am o? Ka baipa John jong ana um in. Ama hi police ang a turf ground a ball apeh got dan ahitai. Cha kanu lampa jong ana um in. Oi, thep sah ding dan chu na, chulai. Ei, chuba. Ball hin la doh vo. Chone se bala. Ball apeh got tam mo. No, amo mo numei hon ball na peh thei u nam, numei hon. I peh diu chu. Competition bol diu, veng veng a competition bol diu. Thuthim sei oi lo, chong ni. YouTube a di chu, thuthim sei hi ta. YouTube ma ke ke lo de. Chulai tai ka lhung tauvin. Tua hi abol tupa. Oi Pu Seiboi. Ama hi itobang kilesah un le ka nao hin na. Molnum product hin kei tobang a. Moreh a ka chen khom oi te tua hi. Hello, Seiboi. Hi. How are you doing? I'm good, thank you, bro. Ahile chi ichan gei kivat itam? Tua hi 80% kichai te, bro. Almost 80. Akichai teng le eini pe masat pen lou de ong. Eini lai a hi kisuh tai kisuh de. Ngalchang suh a kisuh de. Neo lai tabang a chu kichom mo ka thina kichop din a. Tao kili o, yo na. Inauguration ti hi any plan? Inauguration hi second, third week di. Third week na? Third week. Third week. Probably. After 17, 16, 17 jo. Next month hilou. This month. This month na. This month, May 17, 18 ti la vel ko. Hin gong gong. Ajeh chu kei jong, kei film bol na. Mother Day sa khu 2024 le in la ka che dia na, Monum langa. MLA pau to, pau le lal in ahon doh dia na. Hoi. Cha, chi masa chu chilai hong doh masa u te o. Chu phai kitol diu. Kitol diu. Nom na sa nam bro. Anu mi. Ai, lin vang, lin val ka sa thim na, ima kho lou pi. Lamka lang ka ga chin na, phai a ka ga chin na. Ka ga chim ji ve na, ka thip ta lou vangin. Eva chila hi, Moreh te nei kha nai pouvin na. Right. I nei vang la u le, a lin pen nei kit ta u hi la. Moreh te property chu, a neo thei lou di. A lou thei lou na. A lin a neo ti um lou, a lin pen pen kidei hin na. Ipi lampang hi jong le na. Tua hi dam val le. A mi jong lhom mai le, a lai khu partition bol ding. Niau i pe thei diu. Langa group khat, langa group khat. Na. Itiam khat na tournament tabang a lin ding ai le, full ground a khu net khu. Kai le le thei ding na. Okay. Khat vei kai ai le. Kihong jing. Cheu ta le full ground a ngalchang sua kisu di. Ei, chuba. Hiche lai hi hung kichip ta tau le vang chu. Neo lai a keng kiu a pe lai hung kigel doh di hin na. Ei vang tua hi vang kikhol hung len ta lou di na. Numei hung a pe theu hin. Keiho no event ka nei jing uvin na. Chuti bang hi ka ngal a lou hin. Keiho kati chu ka natohna hi hen lang, Moreh la ding hen lang, kei channel hi jong le na. Event organize kibol phat le chulai hi kibol thei na lou thei na. Thei mama. Tua hi Moreh te assets. Ti di ta chu. Ni ho ding na. Thei di va entertain na. Entertain. Chuti le, abana hi dam va le swimming pool jong, bro. Aban propose bol pei pei di. Kipan bei di tai. Ahi ngai chu. Inaugurate jou phat le dam u le swimming pool a. Aban ni na lai jaga hi swimming pool. Alen thim khat. Swimming pool di space e. Kichep lal de, kiti lut di. Kiti lut di ya. Kichep nen de, de kisil sing sat di tina dan. Ajona kei le city la tabanga five star hotel la ni oi bol ngai ve tela. Tang chu. Ei ni u chai kihouto chat u le. Moreh te mi. Ti nei mo ngap lou na. Kitho vai sau le kichai. Ai lo chu chi hi, Covid masanga propose hitan na. Covid sung sese a hi kichat thei talou. Ajeh le engineer ho schedule jong abon a kikhel phat a hi kilet kha. Ti talou le kum 1.5 years tabang hi kichip thei diu ta. Akigei lang jong nei ta. Ithila Covid jeh a mi jouse pending a um doh ya na. Pending a um jeh a chu kichat thei lou. Ei pi hi ong le. Agei a le ong hoi tai bol le phai chu na. Moreh a dinga first thei thou na. Moreh dia koni pi siang le a first na hin alen pen jong hi di tan midang bol jong le chuti bang jaga um lou jeh a chu na. Na vangpha e Seiboi. Thank you. Nang hi Moreh kisuto a pat in kei lak ham nang lak ham vang kei pun na vangpha cheh cheh in na. Kei ong kong vangphat di ka kinem in na. Kei ka vangphat chu i ho i vangphat chu. Kibang. Hita chu gel di ei mi na. Kei chu ipi kikhen thei lou. Tua hi, i khat grass kipha ta na. Akivat ipi um a tua hi? Tua hi le jinga pat a hi gu ju lou na le pasting a pat diu. Okay. Pasting jou phat le sand granules te diu. Chu chu kichai lou phat le chun, chi rubber pa khu. Rubber khu in theu le. Chu chu level kito chat a an bol u le. Chu chu chaina finishing lang nge di. I khat engineer hilou le chi bol hoi hoi a pat na kou ha, Seiboi? Bangalore a pat a. Bangalore a pat a na. I ho la chu a bol thiam nai lou dia na. Mo hi experience mama Manipur a hi mun ni mun thum tabang ba ka bol u ve ti va na mo hi. Amo hi company hi Ibaco company. Ibaco company na. A company mo mong hi Germany a hin na. Germany. Germany a pa hi a branch hi Bangalore a mo na hon. Chutah le i vangphatna khat u chu latest hiche turf pa hi German a pat a import i bol u hin masapen a. Okay. Hiche German made chu. First of its kind na. Tidan chu India na. Keiho i vangphatna khat u hin. Tu, hiche masanga ho hi le, just normal. A khoi le langa engineer pa hung khu doh thei u. Na, ama nong hung vetna hi asei in. Turf hi, hiche hi a latest loi dan asei in na, tutua. Hia chu, i dam uva le chun, achunga hi any kind of boots except iron ho na. Thih ho tilou chu. Adei dei bu thei. Okay, boi talou ding bro. Okay. Any. Chu jan lai keu na banga chu agreement kha i nei tan na, MOU jong i sign hon tan. Counter hi na u, na nao Lhingboi Tiger in apu di lou mo. Ama i keu tu dan hom le. Ama chun apu ai le kitup sel ding. He ma mo khu strict val behseh un ti thei pon ten na. Ama chu, ama to, eiho family khat vei. Ngalchang suai kisu masat lou va le, hoi la counter hong kihong hin te. Inauguration a dia mo mo na. Light hi le themcha khat vat nalai bro. Light hi 500 watt ho na. Nga gup tabang hung be lai le. Chuta chun kikap sa ai le. Chun dan dan khat hung um te vet ta. Tua hi themcha khat hom zet diu a hi ka mu ana. Alai dung hi le phana a ninggol pa hi. Net hi le khat chu. Laiya labor union ho. Ho va kol ho na. Kithopi u. Amaho mi alung kihesa hin tin la bol la ga ga. A net a hung hi. Atheng khat a chu. Kihon, kibol le vang chu ha tho di chu. Mi amot na toh dan he na. Toh dan cha di he du chu. Kibol le phan te ti khat na. Tutua ka umna mun hi Moreh khopi sunga dia turf ground, first of its kind, amasapen ahin. Hiche ball hi Oipu Seiboi Haokip ahin, ama hi MCC a president ahin. Aban le ama hi educated khat ahina dola sports le youth lang ngaisang mi ahin. Churachandpur product, Molnum a pat, Molnum a na peng, Molnum a hung seilen ahin kei tabanga. Hiche a hi ama hin. Hiche laiya kei tabanga hung jinei dan a um doh ahitan. Tua hi Moreh khantouna dinga ken jong pan kala, amang pan ala. Hiche turf ground hi um khalou. Leiset chunga kiti le hilou hin, Moreh a um khalou hin. Lamka langa hon jong nanei tauvin, Imphal a hon nanei tauvin, ahivang tua keiho boldoh pen hi, nangho a sa len jo ding, hoi jo ding, chuteng le ima jouse um ding, apangai swimming pool jong um ding, chuteng le restaurant ho, bar ho um ding. Tua hi akun chat a hi, chia kichem ho, agim ho dinga chila khu. Tui hoi pen, Moreh a dinga filter kibol. Mineral water. Amin chu kahe ta. Hill Drops. Hill Drops Mineral Water. Chulai a factory kom chat a hiche turf ground hi kisa ahin. Chia chu ikichep uva, ikichep uva idangcha ong le tui don ding um nan na. Dabi sa uva le swimming pool kibol kit ding chulai khu. Hiche a chung. Hiche khel hoi a imu diu ham Moreh a satna gam a hi. Chia hi kan bol cha chai u le, kei hung kichim sa ving katin kei u cha ho, cheu ting le, mipi kan invite pan diu hi. Nge. Ve vo. Ngalchang so a kisu di ti ve. First turf ground in Moreh. Chulai ka bai pa to, ka nu lam pa to. A ground ka khu lai tau hi. Koi tabang kichep thei ham. Ka ni tiang kichep thei ham, ahilou le koi koi kichep thei ham ti hin. Chulai a hi ka nu lam chava kong phom u, ka bai pa to. Hiche la Chongneo khoi le aneinu hin. A counter hi aman cheng 10 ala le cheng 5 kei pe ding, ama cheng 5 ne. Ka keu tu ei tan na. Mipi hoi ni hetpi uvin lang. Chulai hi numei hoi ti le kichep diu ham. Nupa pa khat ve kichim sao te na, first in. Kibei tu tin na. Ikiliu kham diu he na. Uicha ham mipi ham kiliu kham diu. Uicha. Se boy. Uicha, eiho nupa pa kite diu ta to hai na. Ka jite ho to, chila ka nu lam te ho, ka nao te ho, ka ni te ho, pangkhom diu na. Kei ka bai pa, ka nu lam pa te ho, pangkhom diu na. Football vang chu pe thei lou mai thei u na. Thil khat vang chu, ima jouse bol thei tan chi ground hi alin in na. Sei ta di do, ipi kiliu kham diu, sei bai. Yo, no. Uicha. Uicha na. Uicha i pat diu hi. Uicha i ne le kikena ji tiu chu la. Vatot iti masat diu ham le. Kanga, kanga. Alol sang ho. Inauguration day ni le chit cho loi hin na. Pahcha. Ai kikhai diu. Cheerleader ho tabang a che lama kile le le diu hi. Sky sing cha cha kibol diu. Skirt tong. Skirt tong cha cha na. Nau ta. Hichu chu ahi tan ahin ahi. Inge, inge. Kiong kipai. Akisim hi kichai jep nai lou hin, akichai chai le kahin cover kit diu ahi. Ichi tam lun moi. So we move. First turf ground in Moreh.